richly. Mettons-nous debout. So let us stand on our feet. Pour le respect de la parole. In respect to the word. Nous allons lire dans Josué chapitre 10. So we read from the book of Joshua chapter 10. Du verset 12 à 14. From verse 10, from verse 12 to 14. Josué 10. So Joshua 10, verset 12. From verse 12 à 14. To 14. Je vais commencer à lire. Alors Josué parla à l'Éternel le jour où l'Éternel livra les Amoréens aux enfants d'Israël. Et il dit en présence d'Israël: Soleil, arrête-toi sur Gabaon, et toi lune sur la vallée d'Ajalon. Et le soleil s'arrêta et la lune suspendit sa course, jusqu'à ce que la nation ait tiré vengeance de ses ennemis. Cela n'est-il pas écrit dans le livre du juste? Le soleil s'arrêta au milieu du ciel et ne se hâta point de se coucher, presque tout un jour. Et il n'y en a point eu de jour comme celui-là, ni avant ni après, où l'Éternel ait écouté la voix d'un homme, car l'Éternel combattait pour Israël. Capitolo 12. Versetto 12. Ok. Allora Giosuè parlò al Signore, il giorno che il Signore diede gli Amorei in mano ai figli di Israele, e disse in presenza di Israele: Sole, fermati su Gabeon, e tu luna sulla valle d'Ayalon. E il sole si fermò e la luna rimase al suo posto, finché la nazione si fu vendicata dai suoi nemici. Questo non sta forse scritto nel libro del giusto? Il sole si fermò in mezzo al cielo e non si affrettò a tramontare per quasi un giorno intero. E mai né prima e poi c'è stato un giorno simile a quello, nel quale il Signore abbia esaudito la voce di un uomo, perché il Signore combatteva per Israele. Amen. Amen. D'accord. Que le Seigneur bénisse la lecture de sa parole. Il Signore benedica la lettura della sua parola. Bless the reading of His word. Accomodatevi. So you may have your seat. Aujourd'hui, je voudrais parler sur un sujet. Oggi vorrei parlare sul soggetto. I want to speak on a subject. Je l'ai déjà prêché avec mes frères. L'ho già predicato con i miei fratelli. I have already preached it with my brethren. Aujourd'hui, je veux l'amener encore dans un angle. Oggi vorrei riportarlo a un altro angolo. So I want to take it from a different standpoint. Un Dieu de paradoxe. Un Dio di paradosso. So it's a God of paradox. Un Dieu qui fait et qui agit d'une manière bizarre. Un Dio che fa e che agisce in un modo strano. And so God walking in strange ways. Il agit d'une façon Agisce in un modo And He works que cela dépasse la compréhension humaine. che questo sorpassa il pensiero umano. that go beyond human understanding. Un Dieu de paradoxe. Un Dio di paradosso. There is a God of paradox. Et ce Dieu-là, È quel Dio lì And that God qui pouvait prendre une prostituée de la rue, che può prendere una prostituta dalla that strada can take a prostitute from the streets ou bien un contrebandier d'alcool, oppure il contrabbandiere di alcol and take Alcoholic. someone from an alcoholic et faire de lui un authentique chrétien. e fare di lui un and autentico make cristiano. this somebody an authentic Christian. Un Dieu de paradoxe. Un Dio di So paradosso. as a God of paradox. Nous savions que la science dit Noi sappiamo che la scienza dice And we know that science says la Terre tourne autour d'elle-même pendant 24 heures. la Terra gira intorno a se stessa per 24 ore. and so instead the Earth goes around the solar system for 24 hours. Il faisait un parcours de presque 1700 km/h. Faceva un percorso di 1700 km orari. A distance of 1,700 kilometers per Chilometri hour. orari, sì. Et la science dit, La scienza dice And the science says, le jour où la Terre s'arrête, il giorno in cui la Terra si fermerà, is that the day that the Earth will stop, le monde entier tombera. il mondo intero cadrà. is that the whole world will crumble. Le monde entier tombera. Il mondo The intero whole world cadrà. will crumble. Mais un jour, Ma un giorno, But one day, lorsque Dieu combattait pour son peuple Israël, Dio combatteva per il when popolo God israele. was fighting for His children Israel, le combat n'est pas encore terminé. Il combattimento non era ancora so the finito. battle was not yet over. Et Frère Branham dit, Fratello Branham And dice, Brother Branham said, Josué savait, Giosuè sapeva, he said Joshua knew. si la nuit arrivait, se la notte fosse arrivata, He said if the night cometh, donc ils allaient arrêter le combat. dunque avrebbero smesso di combattere. and when Israel will retreat from fighting, Comme ça, l'ennemi va profiter de se réorganiser pour Così vaincre. l'amico avrebbe potuto riorganizzarsi per therefore the enemies will take advantage to regroup.
Alors Josué, Allora Giosuè, Therefore Joshua parlait à Dieu. parlando a Dio, spoke to God. Alléluia. Amen. Et il a ordonné au soleil. e ha ordinato al sole. And he ordered the sun. Il dit, soleil, arrête-toi. Dice sole, fermati. And says, sun, stand still. Donc vous savez qu'en fait, Dunque voi sapete che infatti So you know that. ce n'est pas le soleil qui s'est arrêté, non è il sole che si è And fermato, we know that it is not the sun that stood. mais c'est la terre qui s'est arrêtée. ma è la terra che But si è we know fermata. it was the earth that stopped. Alléluia. Amen. La terre s'est arrêtée. La terra si So è it was fermata. the earth that stopped. Et le verset 14 dit, Il versetto And 14 so ci verse dice: 14 il n'y said, a point eu de jour pareil à ce jour-ci, non c'è mai stato un giorno così, he said, and there was no day like that, ni avant ni après, né prima né dopo, before it or after it, où Dieu ait écouté la voix d'un homme. dove Dio ha ascoltato la voce that the dell'uomo Lord hearkened unto the voice of a man. Et le soleil s'est e arrêté. il sole si è fermato. And so the sun stopped. Autrement dit, la terre s'est arrêtée. La terra si è So fermata. it is the earth stopped. Est-ce que la terre est tombée? La terra è caduta? La terre n'est pas tombée. So the earth didn't fall. C'est un paradoxe pour les È un scientifiques. paradosso This per i is a scientifici. paradox for the Ils scientists. ne peuvent pas comprendre cela. Non possono capire questo. They cannot understand Quand vous this. regardez la terre dans son tournoiement, Quando voi vedete la terra nel suo moto rotatorio, And so when you see the earth turning around, elle est tellement précise à è l'heure. talmente imprecisa so it nell'orario. is so precise. Dans les 24 heures qui passent, Le 24 ore che So passano when he turns elle est 4 hours, régulière dans son parcours. è regolare nel suo percorso. and is so regular in his turning, Elle donne toujours des heures exactes. Dà sempre l'orario giusto. and it always gives the right time. Le prophète Branham dit, Il profeta So Branham the dice: prophet Branham aujourd'hui même said, si vous achetez une montre de 1000 €, oggi, anche se vi comprate un orologio da 1000 he euro, said, even if you buy a watch of 1,000 euro, quand vous réglez l'heure, quando regolate when you l'orario, regulate the hour, quelques jours après, qualche giorno dopo, after a day, ou l'heure va plus en avant ou bien l'heure regresse un peu en arrière. o l'ora va più in avanti oppure l'ora retrocede even indietro. the time could be faster or it could be slower. Mais la terre, Ma la terra But the earth elle donne son heure exacte. dà il suo orario giusto. always give it his correct time. Vous allez voir le soleil se lever Voi vedrete che il sole si alza So when you see the sun dans le même rising endroit nello stesso posto in the same place et se coucher dans le même endroit comme il faisait. e tramontare nello stesso posto come sempre fatto. and rest at the same place. Alléluia. Alleluia. Et quand vous regardez les lunes, Quando guardate la luna, When you look at the moon les étoiles, le stelle, or the stars, la Terre dans son tournoiement il moto rotatore della terra and so the earth turning, n'a pas dérangé le cycle. non ha disturbato il ciclo and so nothing, it doesn't disturb the cycle, Et tout était en sa place. e tutto era al loro posto. and everything is in order. Alléluia. Amen. Le soleil à sa place. Il sole è al The suo posto, sun and the post of duty, Les étoiles dans leur place. le stelle al loro posto. and the stars on their post of Et duty. le prophète dit, Il profeta dice: And the prophet said, une fois que toutes les planètes sont dans leur place, una volta che tutti i pianeti sono al loro posto, so when all the planets are on their post of duty, chacun exerce une puissance, une influence sur l'autre. ognuno esercita un'influenza sull'altro. therefore each has an influence on the other. Quand vous prenez d'abord la lune, Quando prendete la luna, When you take the moon, la lune contrôle les océans. la luna controlla le maree, le oceani. okay, so the moon controls the oceans. Le prophète dit, Il profeta dice: lorsque la lune se déplace un peu en haut, quando la luna si sposta in alto, So when the moon rises, que font les océans? cosa fanno le maree? how does the ocean behave? Commence à monter. They start rising. Quand la lune commence à descendre, Quando la luna When comincia a the scendere, moon descends, les océans aussi descendent. le maree also pure the ocean scendono. descend. Et le prophète Branham Il dit, profeta Branham il dice: y a Prophet Branham une says, leçon que nous devons apprendre c'è là-bas. una lezione da trarre. he said there's something we can learn from Il dit this. aussi longtemps Dice: fino a quando He said until que la lune est dans sa place, che la luna è al suo posto, until the moon is on its place. bien qu'elle est à des milliers de kilomètres des e che océans, fosse a migliaia di chilometri dall'oceano, Even though it is far from millions of miles from the ocean, elle exerce son influence sur les océans. esercita la sua funzione it sulle can still maree. exercise influence on the ocean. Qu'est-ce que toi et moi nous apprenons là-bas? Cos'è che io e te So apprendiamo lì? what can we learn from this? Tu sais que toi et moi nous avons aussi notre place.
Tu sai che io e te abbiamo anche il nostro posto. And you know that we also have our own place. Et si toi et moi nous avions reconnu notre position dans la parole, Se io e te abbiamo riconosciuto la nostra If posizione we nella recognize parola, our place in the world, nous puissions influencer quelqu'un à l'amener à Christ. noi possiamo influenzare qualcuno a portarlo a Cristo. so we can influence someone and bring that person to Christ. Nous puissions influencer quelqu'un. Noi possiamo influenzare qualcuno. And we can influence someone. Si nous sommes dans notre position. Se noi siamo nella nostra If posizione. we are in our post of duty. Alléluia. Amen. Et c'est ainsi, Ed è così. le soleil Il sole So that is how the garde sun toujours sa position. tiene sempre la sua posizione. always keeps its position. La lune La luna maintient toujours sa position. mantiene sempre la sua posizione. Maintains its Et position. les étoiles ainsi de E suite. le stelle è la stessa cosa. And the stars the same. Et si chacun de nous E se ognuno di noi So each and every one of us reste dans sa place, rimane al suo posto, stay in a post connaissant sa position, conoscendo la sua and posizione, recognizing your position. étant un fils ou une fille de essendo Dieu, un figlio, una figlia di Being Dio, a son of God, tu feras quelque chose. tu farai qualcosa then per you la do gloria di something Dio. for the glory of Tu God. feras quelque chose pour la gloire de Dieu. Tu farai qualcosa per la gloria You di do Dio. something for the glory of God. Alléluia. Hallelujah. Un Dieu de paradoxe. Un Dio di So paradosso. it's a God of paradox. C'est un Dieu È un Dio It's a God qui agit d'une manière bizarre. che agisce in un modo strano, fa that cose works strane. in a strange way. Josué Giosuè Joshua a arrêté le soleil. ha fermato il sole. stopped the sun. Le monde peut demander. Il mondo può chiedersi, And the world could ask, Et pourquoi le monde n'est pas tombé? e perché il mondo non è why caduto? did the world crumble? Oui, parce que Josué Sì, perché Giosuè Yes, because Joshua était un devoir. era in dovere. it has the right. Et le prophète dit, E il profeta And the dice, prophet said, si Dieu t'a commissionné à faire quelque se chose, Dio ti ha commissionato a fare if God qualcosa, commissioned you to ne do reste something, là-bas à réfléchir. non rimanere lì a so riflettere. don't stop there and start reasoning. Quand Dieu dit à Moïse, Quando Dio disse a When Mosè, God spoke to Moses, frappe le fleuve colpisci he said, la roccia strike the rock avec ton bâton, con il tuo bastone, with your rod. Moïse n'est pas là à réfléchir. Mosè non era lì a So riflettere, Moses was not there reasoning, Parce qu'il a reçu l'ordre du Créateur lui-même. perché ha ricevuto because l'ordine he del creatore received stesso. the order from the Creator. Quand Dieu a donné l'ordre à Josué, So when Quando Dio ha dato God l'ordine a Giosuè, gave order to il dit Joshua parle, dice parla. and said, "Speak." Josué n'est pas là à réfléchir. Giosuè non era lì a riflettere, So Joshua wasn't there reasoning. Il a simplement parlé ha semplicemente parlato. He just spoke, et la chose s'est E la accomplie. cosa si è adempiuta. and that thing was fulfilled. Parce que c'est un Dieu de paradoxe. Perché è un Dio di Because He's paradosso. a God of paradox. Je voudrais vous donner quelques exemples Vorrei darvi qualche esempio. I want to give you an example. de comment ce Dieu-là, il agit bizarrement. Guardate come questo Dio agisce molto strano. Just imagine how this God walks in a strange way. Comment est-ce que tu peux expliquer à la science Come puoi spiegare alla scienza How can you explain this to scientists? qu'on a projeté 3 hommes dans la fournaise ardente? che hanno buttato 3 uomini nella fornace That ardente 3 men were being were dropped in the fire furnace Pour qu'ils soient calcinés. in modo che siano carbonizzati? so that they will be burned. Et comme ça, E così And so ils ont demeuré là-bas longtemps. sono stati lì per tanto tempo, they were there for so many times, Pendant des heures. per delle ore. for hours. Et quand ils sont sortis de là, E quando sono usciti da lì And when they came out, il n'y avait même pas l'odeur de la fumée sur leurs vêtements. non c'era neanche l'odore della not bruciatura nei loro even vestiti. a smell of smoke in their clothes. On their clothes. Comment est-ce que tu peux l'expliquer? Come puoi spiegarlo a qualcuno? Can you explain something like C'est that? un paradoxe. È un So paradosso. it is a paradox. Jean-Baptiste, Giovanni Battista So John the Baptist, il est né d'un père sacrificateur. è nato da un padre sacrificatore. he was his father was Frère, je voudrais te parler de comment Dieu agit d'une façon bizarre. Fratello, vorrei spiegarti il modo in cui Dio agisce in modo Greg, strano. and I want to explain how God walks in a strange way. De comment il t'a ramené de l'état où tu es à l'état où tu es maintenant. Della quale ti ha portato in un tempo in cui tu eri a quello che tu sei And so adesso. the same Fino allo stato God qui tu eri that allo brought stato you che the sei way adesso. you were before and the way He has brought you now, Comment il t'a changé Come ti ha cambiato? and how He has changed de you l'état d'un pécheur Da in un tempo di peccatore, being lo a stato di sinner. peccatore, pour te ramener maintenant à un état d'un chrétien. per portarti allo stato di and cristiano. to bring you onto a stage where you are not a Christian. Jean-Baptiste, Giovanni Battista, So John the Baptist, son père c'est un il sacrificateur. padre era un so his sacrificatore. father was a priest. Donc selon l'usage humain,
secondo le consuetudini umane. So according to a human tradition. Donc quand il est né, Dunque quando è nato, So when he was born, il devait aller à l'école des prophètes. doveva andare alla scuola dei profeti. so he had to go to the school of prophets. C'est ce qu'on appelle dans la Bible la tradition des È pères. quello che viene chiamato nella Bibbia la tradizione This dei is padri. what is being called in the Bible as the traditions of the father. Mais quand Jean-Baptiste est né, Ma quando Giovanni Battista nacque, When John the Baptist was born, où est-ce qu'il a été à son école? dov'è che è stato a scuola? so where did he go to school? Dans le désert. Nel deserto. He went to school in the desert. Dieu l'a amené dans le désert Dio l'ha portato nel God took deserto him to the desert pour lui faire comprendre per fargli capire to make him understand comment serait le Messie. come sarebbe stato il Messia. how the Messiah would be. Les gens peuvent demander, La gente potrebbe farsi chiedersi: Zacharie, n'es-tu pas le sacrificateur? Zaccaria, non sei tu il sacrificatore? So, Zachariah, aren't you the priest? Mais d'où vient ton fils avec cette sagesse-là? Ma dov'è che viene tuo figlio con queste saggezze? So where did your son find this wisdom? So C'est un de paradoxe. È un Dio di it paradosso. is God of paradox, my Je brother. voudrais vous parler encore d'un paradoxe. Vorrei parlarvi ancora di un I altro want to paradosso. speak about another paradox. Un jour, Un giorno, One day, l'armée la plus puissante sur la terre, l'armata la più potente as sulla terra the strongest army on earth c'est l'armée israélienne. è l'armata israeliana. is Israeli army. Et comme ça, cette grande armée Così questa grande armata So this great army devait aller combattre contre les Philistins. doveva andare a combattere contro i filistei. was to to find themselves in an encounter with the Philistines. Et ils ont formé deux camps. Hanno formato due campi. So there were two camps. Les Philistins sont là So Gli sei the sono lì, Philistines over there et l'armée israélienne. l'armata and the israeliana. Israeli army over this place. Et il y avait un incirconcis E c'era un incirconciso And there was one uncircumcised qui défiait l'armée d'Israël. che sfidava l'armata that was israeliana. defying the army of Israel. Et toute l'armée fuyait devant un seul homme. E tutta l'armata fuggiva davanti a un And solo uomo. all the Israeli army were running away. from L'armée this israélienne L'armata man. israeliana So the Israeli army was avait peur aveva paura so they were afraid en face d'un seul homme. in faccia di un solo uomo. before the Mais face of this c'est man. un paradoxe. Ma è un So paradosso. this is a paradox. Mais vous voyez comment Dieu aussi agit d'une façon bizarre. Ma vedete anche voi come Dio agisce in un You modo can see how strano. God works in a strange way. Il a pris un jeune homme Ha preso un ragazzino, He took a little boy. qui n'a jamais fait la formation militaire. non ha mai fatto una He formazione had militare. no military education. Et cet homme s'est présenté. Questo uomo si è presentato. And so this little boy, Moi, je vais défier cet homme. Io voglio sfidare questo uomo. and this little boy came and said, I want to confront this man. Ses frères s'étaient énervés. I fratelli si erano arrabbiati. And so his brethren Ma- were angry. Qui t'a envoyé ici? Ma chi ti ha mandato He said, qui? who sent you here? Qui t'a envoyé? Chi ti ha mandato So qui? who sent you here? Parce que nous qui sommes les soldats, Perché noi che siamo i So soldati we that are soldiers, bien gradés, ben degradati, and we are, well equipped avec l'armure, con l'armata, with con our l'armatura, armor. l'armatura. nous n'arrivons pas à l'affronter. Non arriviamo ad affrontarlo. Can't even confront this man. Toi, quel âge as-tu? Ma tu quanti anni hai? And he said, how old are you? On est allé raconter l'histoire au roi Saul. Sono andati a raccontare la storia al re Saul. And so they told this story to King Saul. Saul s'attendait à voir un gaillard comme ça, un Saul gros si homme. aspettava uno And so robusto così. Saul was maybe expecting someone that is Voilà, robust. c'est un jeune comme celui-là, il s'est présenté. 16 ans. Vedete che era un ragazzo come lui a 16 anni che si è presentato. He said it was like a little boy of 16 years old. Mais le roi, il est resté. Ma il re è rimasto. So the king was Ça, là, c'est un surprised. paradoxe. Ma questo è un paradosso. This is a paradox. Mais c'est toi qui veux combattre. Ma se sei tu che vuoi Are you combattere, the one going to fight? Alors commençons à lui mettere notre armure. allora cominciamo a mettergli So l'armatura. they started putting upon him armor. Après avoir mis toute l'armure, Dopo avergli messo After, l'armatura, equipping him with il a all secoué the son armor. corps. ha agitato un po' il So corpo. he shook Il dit, himself. je n'arrive pas à marcher. Dice non riesco a He said, camminare. I can't even Enlevez-moi walk. cela. Toglietemi He questo. said, take away this armor. Mais qu'est-ce que ce type-là voulait faire au juste? Ma cos'è che questo ragazzo vorrebbe fare And esattamente? so he said, what is this guy going to do exactly? Ces actions sont Les tellement actions. bizarres. Sono talmente So strane. it is a strange situation. Parce que l'Esprit de Dieu est sur lui. Perché lo Because Spirito the di Dio è Spirit su of di the lui. Lord was upon him. On l'a oint pour être le prochain roi. L'hanno unto per essere il prossimo And re. he has anointed him to become the next Et il king. sait que Dieu n'a jamais failli dans ses promesses. Sa che Dio non ha mai fallito nelle sue Knows promesse. that God hasn't failed in his promise. Tu reconnais ta position. Tu riconosci la tua You soluzione. recognize Tu your sais qui tu position. es. Tu sai chi Do sei. you know who you are? Alléluia. Tu sais qui tu Tu es. sai chi Do sei. you know who you are? Alléluia. Hallelujah. David sait qui il est.
Davide sapeva chi era. David knew who Il he sait qui was. sera le prochain roi. Sapeva che sarebbe lui il prossimo So re. he knew that he was to be the Donc next si on l'a tué, alors Dieu a failli dans ses promesses. Dunque se l'avessero ucciso Dio ha fallito nella sua So therefore he promessa. knew that if they've killed him, then God has failed in Il his s'est promise. présenté pour défendre l'armée Si è israélienne. presentato per So difendere l'armata israeliana. he stood there to defend the army of Un jeune homme Israel. de 16 ans. Un giovane ragazzo di 16 anni. So a young boy of C'est un 16 years paradoxe, old. mes È un frères. paradosso. This is a paradox. C'est incompréhensible. È It's incomprensibile. something that we cannot On fathom, ne peut pas l'expliquer. Non possono spiegare. and so we cannot explain. Dieu est un Dieu de paradoxe. Dio è un Dio di So paradosso. God is a God of paradox. Il connaît les choses, la fin dès le début. Lui conosce le cose alla fine, dall'inizio alla He fine. knows all things from the beginning to the ending. Il y avait quelqu'un du nom de Pierre. C'era qualcuno di nome Pietro. There was a man with the name Peter. Et quand il s'avançait vers Jésus, E quando si avanzava verso Gesù, When he came towards ils Jesus, sont tous deux étrangers l'un l'autre. erano stranieri tutti e due. they were strangers to each other. Mais quand Jésus l'a vu, Ma quando Gesù l'ha visto, When Jesus saw him, qui est Jésus? chi è Gesù? so who was Jesus? Il est cette épée à deux tranchants E questa spada a doppio taglio, So he's a double-edged sword qui peut sonder même dans les profondeurs du cœur. che può andare fino alla profondità del cuore. that can go penetrate to the depth of the heart. Rien n'est caché devant lui. Niente di nascosto So davanti a lui. nothing is hidden before Quand him. il a vu Pierre, Quando ha visto Pietro, So when he saw Peter, il dit Simon Pierre, c'è Simon he Pietro, said, Simon Peter, fils de Jonas. figlio di Jonas. son of Barjona. Mais quand est-ce qu'il m'a connu? Ma quando è che mi ha So conosciuto? when did thou know me? Qui lui a dit le nom de mon père? Chi gli ha detto il nome di mio So padre? who told you the name of my father? Pour Pierre, Per Pietro For Peter, c'est bizarre. è strano. it was strange. Alléluia. Et un autre aussi est venu. E un altro è arrivato, So another came. Nathanaël. His Natanaele. name Nathaniel. Quand Jésus l'a vu, Quando So Gesù lo when vide, Jesus saw him, il dit voici un Israélite en qui il n'y a point de fraude. disse ecco un israelita in cui non c'è nessuna he frode. said, behold, an Israel in whom there's no guile. Mais où m'as-tu connu? Ma dove mi hai So conosciuto? where did thou know me? Et Jésus lui dit, E Gesù gli disse, And Jesus told him, avant que Philippe t'appelle là, prima che Filippo ti he chiamasse, said, before Philip called you, quand tu étais sous le figuier, quando eri sotto il fico, when you were under the fig tree, je t'ai vu. ti ho he visto. said, I saw you. Qu'est-ce que Nathanaël a dit? Cosa ha detto So Natanaele? what did Nathaniel say? Tu es réellement le fils de Dieu, Sei realmente il figlio di He said, Dio, of a truth, thou art the son of le roi God, d'Israël. il re di the Israele. king of Israel. Pour Nathanaël, Per Natanaele For c'est Nathaniel, quelque chose qui dépasse la è compréhension. qualcosa che sormonta la it was comprensione something umana. that went beyond his C'est un understanding. paradoxe. So it is a paradox. Dieu est un Dieu de paradoxe. So Yeah, we God get is it a paradox. God of paradox. Samson, Samsone So Samson, il est né pour défendre son peuple. è nato per difendere il he suo was popolo. born to defend his people. C'est pour ce but-là qu'il est né. Per questa ragione che è nato. So for this reason he was born. Alors toi qui es ici, Allora tu che sei qui, So you that is here, pour quel but tu es ici? per quale scopo tu sei for qui? what reason are you here? Parce que Samson connaît le but pour lequel il est né. Perché Samsone conosceva la ragione per il quale è nato. knew the reason he was born. Alléluia. Hallelujah. Et ce Samson-là, E questo Samsone So this Samson, il allait combattre contre les Philistins andava a combattere contro i filistei was to go and fight with the Philistines avec les armes? con le armi. with le armi? arms, Non. No, weapons. No. Et avec quoi? con cosa? With what? La mâchoire Con la mascella d'une âne. di un asino. La mascella A jaw. A jaw. Yeah. D'une Of a âne. di donkey. un asino. Of a donkey. Où est-ce qu'il l'a pris? Dov'è che l'ha So preso? where did he take it? Dans le désert. Nel deserto. In the desert. Combien d'années cette mâchoire existait là-bas? Quanti anni questa mascella esisteva For how già lì? many years has this jaw been in the desert? Pendant plusieurs années. Per molti anni. For many years. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, si on prenait cette mâchoire-là se avessero preso questa mascella And say if we had taken this jaw pour donner un coup seulement sur l'armure des Philistins, per dare almeno un colpo sull'armatura dei filistei, the armor of the Philistines, ça va se briser en miettes. sarebbe spezzato in 1000 pezzi. this jaw would have been broken to pieces. Alléluia. Alléluia. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Ma cos'è accaduto? But what happened? Il est écrit dans la Bible È scritto nella It Bibbia is written in the Bible. qu'avec cette mâchoire che con questa mascella It said with this jaw sec, secca, dried, combien de Philistins
Samson a tué? Quanti filistei Samson ha How ucciso? many Philistines did Samson kill? 1000. Thousands. Et la mâchoire est-elle cassée? E la mascella si è rotta? Did the jaw got broken? Vous êtes tous des lecteurs de la Bible. Tutti i lettori della So Bibbia. you that are a Bible reader, Ne regardez pas circonstances. Non guardate le circostanze. Est-ce que la mâchoire est cassée? La mascella si è spezzata? circumstances. La mâchoire n'est pas cassée. La mascella non si è spaccata. So the jaw was not broken. Parce que la Bible dit, Because the Bible says l'Esprit de Dieu est descendu sur Samson. Spirito di Dio è sceso su the Sansone. Lord was upon Samson. Et c'était Dieu à la scène. Era Dio in scena. So it was God on the scene. Et comme ça, l'onction qui était sur Samson Così l'unzione che era su So the Sansone anointing that was on Samson l'a donné une force énorme. gli ha dato una forza enorme. gave him a mighty strength. Et Samson a combattu E Sansone ha And combattuto. so Samson fought. jusqu'à il a tué 1000 hommes. Perché ha ucciso 1000 And he uomini. killed more than 1,000 Et le men. prophète Branham Il dit, profeta Branham dice And Prophet Branham said, parce que Samson connaissait sa position, perché Sansone conosceva la sua he said posizione. because Samson knew his position. il savait le but pour lequel il est né. Aveva lo scopo per il quale è nato. He knew the reason he was born. Alléluia. Il est né pour défendre son peuple, È nato per difendere il suo popolo. He was born to defend his pour people, combattre contre les Philistins. Per combattere contro i to Filistei. fight against the Philistines. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, Prophet Branham said, dans Paradoxe il paradosso, so in a message paradox, 91, 91, paragraph 91, il dit si seulement l'Église pouvait réaliser ce pourquoi elle est ici, se la Chiesa potrebbe realizzare il perché è qui, so if the church could recognize the reason it is here, si l'Église pentecôtiste pouvait seulement réaliser ce pourquoi elle est ici, se la Chiesa pentecostale potesse realizzare il perché è qui, so if the Pentecostal church could recognize the reason they are here, quelle est votre représentation? quale sarebbe la vostra so rappresentazione? what ought to be your representation? Pourquoi êtes-vous sortis de ces choses-ci pour être ce que vous êtes? Perché siete usciti da queste cose per essere quello che voi siete? So why did you why did you come out from what you were to be where you are now? Mon frère, ma soeur, Fratello e sorelle, My brother and sister, pourquoi as-tu quitté les dénominations? perché te ne sei andato dalle denominazioni? so why did you come out from the denomination? Pourquoi as-tu abandonné les personnes les plus chères pour toi dans le monde? Perché hai dovuto abbandonare le persone più care per te al mondo? And so why did you abandon your loved ones out there in the world? Le prophète dit, Il profeta dice, Samson savait pourquoi il était né. Sansone sapeva il perché è nato. And the Bible said that the prophet said that Samson knew the reason he was born. Il connaissait sa position. Conosceva la sua posizione. Knew his position. La chose qu'il avait dans sa main ne faisait pas de différence. La cosa che aveva tra le mani non faceva So the differenza. thing he had in his hand it didn't make the difference. Samson savait qu'il est né pour combattre. Samsone sapeva che è nato per combattere. So Samson knew that he was born to fight. Donc pour lui, avoir cette mâchoire dans la main n'a pas de différence. Dunque per lui avere questa mascella tra le So mani non for fa him to have differenza. this jaw in his hand didn't make any difference. Parce qu'il croyait à un Dieu de paradoxe. Perché credeva a Dio di Because paradosso. he believed in a God of paradox. Prenons encore un autre exemple. Prendiamo un altro Let's esempio. take another Dieu example. a fait tant de choses bizarres dans la Bible. Dio ha fatto molte cose strane nella God did Bibbia. so many strange things in the Prenez Bible. Michée. Prendete Michea. You take Micaiah. Micah. Comment un seul homme peut lutter contre un gouvernement? Come fa un uomo a combattere contro un unico contro un governo? How can a man face a whole nation? Akab Acab. avait combien de He prophètes? Aveva quanti profeti? Had how many prophets? Combien de prophètes? Quanti profeti How aveva? many prophets? 400 prophètes. 400 profeti. He had 400 prophets, Et il prophétisait E profetizzava and they prophesied pour le roi. per il re. for the king. Et voilà Josaphat, quand lui il est venu, Ecco Giosafat quando è arrivato. So when Jehoshaphat came, il a écouté ces prophéties. Ha ascoltato le sue they profezie. heard these prophecies, Il sait qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Sapeva che c'era qualcosa che non and andava. he knew that something was not right. Et il a dit, n'a-t-il pas un autre prophète lequel nous pouvons consulter? Ha detto non c'è un altro profeta che Is there, possiamo consultare. is Con i there quali any other consultarci. prophet that we can consult? Et on a dit, oui, il y en a un. Ha detto sì, ce n'è He uno. said, yes, there's one. Du nom de Michée. Di nome Michea. His name is Et Micaiah. on a envoyé le chercher. E gli hanno mandati a cercare. And so the saints to call him. Et on a envoyé disons le capitaine des prophètes. Il s'appelle Sédécia. Hanno mandato diciamo il capitano dei profeti, So they, Sidisia. they send the captains of the prophets. Et quand Sédécia est allé, Quando Sidisia è arrivato, So when they got there, Sédécia lui dit, Sidisia gli dice: écoute, nous on a prophétisé pour le roi. ascolta, noi abbiamo profetizzato per il re,
Bene. And they said, we have prophesied for the king. Que Dieu est avec lui. Che Dio è con lui. That God is with him. Donc il faut dire la même chose. Dunque devi dire la stessa cosa. So you must say the same thing. Et Michel a dit, E Michele ha detto, And so Micaiah said, je dirai ce que Dieu m'a dit de dire. direi semplicemente quello che Dio mi ha detto di I will dire. say what God asked me to say. Ce qui est bizarre pour le peuple, Quello che è strano per il popolo, So what is strange to the people, ils attendaient que Michel allait venir bénir le roi. si aspettava che Michea venisse a benedire il and so re. they were expecting that Micaiah would come to bless the king. Mais curieusement, Ma curiosamente, But Michel est là. Michea è lì. so strange enough that this prophet, Qu'est-ce qu'il a dit? Cosa ha detto? what did he say? Oh, j'ai vu Israël Oh, ha visto He Israele said, I see Israel comme des brebis sans pasteur. come delle pecore senza pastore. as a sheep without a shepherd. Le peuple était tellement fort étonné. Il popolo si era talmente stupito. So the people were so they were so it was so strange for the people. C'est un paradoxe. È un So paradosso. it was a paradox. 400 prophètes ont dit oui. 400 profeti hanno detto sì. 400 prophets said yes. Et un seul dit non. E uno And soltanto one- dice no. And saying no. Pourquoi il a dit non? Perché ha detto no? Why did you say no? Je vous ai dit dans l'histoire, Mi ha detto che nella storia I said in the story, Élie a déjà maudit Akab. Eli aveva già maledetto Acab. it's because Elijah has already caused Ahab. Lorsque sa femme Jézabel a tué comment on appelle, Naboth. Quando la moglie Jezabel ha ucciso la moglie la Naboth, When Jezebel killed Naboth, Et Élie l'a maudit. Eli l'aveva già maledetto. so therefore Elijah caused. Alors comment est-ce qu'un prophète de Dieu peut bénir ce que Dieu a maudit? So how Come fa un can profeta di Dio a a prophet of benedire quello che God Dio ha bless maledetto? what God has already caused? Pour le peuple là. Per il popolo. So for the people, C'est un paradoxe. È un paradosso. it was a paradox. Alléluia. Amen. Joseph, Giuseppe, So Joseph, vous suivez un peu. voi seguite un po'. I used to there with Nous me. voulons arriver quelque part. Vogliamo arrivare da qualche parte. So we want to get to some place. Joseph est né Giuseppe è nato. Giuseppe è nato. Joseph was born. dans une famille de 12 enfants. Una famiglia di 12 bambini. He was born in a family of 12 sons. Et quand il est né, E quando è nato, So when he was born, Dieu lui a destiné Dio gli ha destinato so God prepared him à être le chef de la famille. a essere il capo to famiglia. be the head of the family. Vous suivez bien. Voi seguite So bene. you following? Dieu t'a destiné à quelque chose. Dio ti ha destinato a So God qualcosa. has destined you for something. Il faut que tu le saches. Vuole che tu lo sappia. So He wants you to recognize this. Si tu es un vase inutile, Dieu n'allait Se pas un t'appeler tout le vaso monde. inutile, Dio non ti avrebbe chiamato. So al if mondo. you were a vessel of dishonor, God wouldn't have called you. Alors si Dieu t'a fait sortir du monde, Allora se Dio ti ha fatto uscire So fuori dal if mondo, God brought you out from the c'est world, parce qu'il t'a destiné à quelque chose. perché ti ha destinato a it's qualcosa. because He has destined you to Il t'a something. préparé pour quelque chose. Ti ha And He preparato has per prepared qualcosa. you for something. Et c'est ainsi Joseph. Ed è anche così per So Giuseppe. the same also for Joseph. Il est là, il dort. E lì dorme. He was there sleeping. Et Dieu lui a donné un rêve. E Dio gli ha dato un sogno. And God gave him a dream. Et quand il a raconté le rêve, E quando ha raccontato il And sogno, when he told the dream, c'est de là qu'est né quelque chose. ed è lì che è nato qualcosa. and that's when something happened. Les frères voulaient le tuer. I fratelli volevano And uccidere. so his brethren wanted to kill him. Un jour, Un giorno, One day, quand ses frères allaient dans la brousse, quando i fratelli andavano al bosco, when his brethren went to the bush, Joseph les a suivis pour leur donner à manger. Giuseppe li ha seguiti per dargli and da so mangiare. Joseph went along with them to give something to eat. Quand les frères l'ont vu venir, qu'est-ce qu'ils ont dit? Quando i fratelli l'hanno visto arrivare da lontano, And cosa hanno when detto? his brethren saw that he was coming from far, Ah, voici l'homme qui voulait régner sur nous. là. Ecco l'uomo che vorrebbe so regnare that's su the di man noi. that wants to rule over us. On va finir avec lui. Finiremo con lui. So On va le tuer. Finiremo con okay, lui. so okay, we'll kill him. On va le tuer. Lo uccidiamo. Okay, so we'll kill him. Mais ils ne savent pas Ma non sapevano But they didn't know que le Dieu de Joseph che est il Dio di Giuseppe that the God of Joseph un Dieu de paradoxe. è un Dio di is paradosso. a God of paradox. Quelqu'un a dit, Qualcuno ha detto, And someone said, tuons-le, uccidiamolo, let us kill him nous allons prendre son habit, prenderemo i suoi vestiti, and let's take his clothes, nous allons l'imbiber dans le sang, lo immergeremo dentro il sangue, dip it into the blood, nous allons l'apporter à notre papa Lo and so porteremo al nostro we'll take padre it to our father. pour lui dire qu'un animal féroce l'a per dévoré. dire che un animale feroce l'ha To say that a mangiato. white animal devoured him. Et il y en a un, Ce n'era uno, But there's another one, Giuda, Judah, il a dit non. ha detto no, said no. Si on le tue, se lo uccidiamo, If we kill him, quel avantage on a? quale guadagno ne abbiamo? what is our advantage? Alors il faut qu'on le vende. Allora vendiamolo. And so they said, okay, let us sell him. Et ils l'ont vendu. E l'hanno They venduto. sold À him. combien de pièces? A quanti pezzi? For what? How many pieces? Combien de pièces? How many pieces?
Ah, oh, vous êtes des lecteurs de la Bible. Are you Bible readers? Combien de pièces Judas vendit Jésus? 30 pièces. Hein? 30 pièces. 30 pièces. So how many pieces was Jesus sold? On vous dit, quand vous voyez Jésus dans le Nouveau Testament là, Quando vedete Gesù nel Nuovo When you see Testamento, Jesus in the New Testament, regardez à l'histoire de Joseph dans l'Ancien guardate Testament. la storia di Giuseppe nell'Antico the Testamento, story of C'est Joseph in the Old identique. Testament, sono identici it is identical. Et on l'a vendu. e l'hanno venduto. So they sold him. Bizarrement, Stranamente, And so il strangely, y a eu la famine en è Israël. stata la fame in Israele. okay, there was famine in Israel, Et leur papa Il loro padre and their father a envoyé aller acheter quelque chose en Égypte. gli ha mandati a comprare qualcosa in Egitto. sent his children to go get something from Egypt. Un Dieu bizarre. Un Dio strano. There's a strange God. Ses frères, I suoi fratelli. So his brethren, à leur grande surprise, La grande sorpresa, so to the great surprise, arrivés en Égypte, arrivati in so they Egitto, got to Egypt. qui est le roi établi sur les biens d'Israël chi era il d'Égypte? re che controllava i beni So who dell'Egitto? was set upon the riches of Egypt? C'était Joseph. Era Giuseppe. It was Joseph. Joseph les a reconnus. Giuseppe gli ha So riconosciuti, Joseph recognized Et them, avant, eux, ils n'ont pas reconnu Joseph. ma loro non hanno but they riconosciuto Giuseppe. didn't recognize Joseph. Qu'est-ce que Joseph a fait? Cosa ha fatto So Giuseppe? what did Joseph do? Il a mis la coupe dans leur nourriture. Ha messo la coppa dentro il loro sacco And so per he placed a cup within their Et quand ils allaient, E quando andavano, So when they have gone far away, Joseph a envoyé des soldats pour les arrêter. Giuseppe ha mandato dei soldati per bloccarli, he sent for soldiers to block them. Pour dire quelqu'un doit voler la coupe du roi. per dire che qualcuno di voi ha rubato la And coppa to del say re. that one of them has stolen the La coupe king. du roi, c'est un message puissant. Je vais prêcher ça un jour ici. La coppa del re è un messaggio potente, va prendere un The giorno cup qui. of the king is a very strong message. On a dit celui là qui tenait la coupe du roi là serait fait prisonnier. Ha detto che colui che teneva la coppa del re sarebbe imprigionato. So he said, whoever is found with the cup of the king will be imprisoned. Et on a vu la coupe là dans le sac de qui? E hanno messo la coppa dentro il sacco di chi? And so they placed the cup in the bag of who? Parce que Joseph savait que son papa aimait beaucoup Benjamin. Perché suo padre sapeva che perché Giuseppe sapeva che il padre amava tanto Because Giuseppe. Joseph knew that his father loved so much Benjamin. Et comme ça, on devait emprisonner Benjamin. Così dovevano imprigionare Benjamin. But Benjamin should have go to the prison. Et on a dit, Hanno detto, à la fin, alla fine, allez dire à mon papa andate a dire a mio He padre said, go and tell my que father moi, Joseph là, che io Giuseppe je ne suis that I, pas mort. Joseph, non sono morto. I am not dead. Je suis vivant. Sono I am vivo. alive. Alors allez l'amener. Allora andate, portatelo. He said, go get your father. C'est ce qui a fait que la famille de Jacob devait se déplacer en Israël pour séjourner en Égypte. È quello che ha fatto che la famiglia di Giuseppe doveva sposarsi in Egitto. per He who vivere in Egitto. made the children of Israel to move from Israel to come to Egypt, D'après la promesse de Dieu à leur père Abraham. Dalla promessa di Dio from al padre the Abramo. promise for the Abraham, Parce que Dieu a dit, Perché Dio ha as detto, God said, ton peuple séjournera dans un pays étranger tuo popolo soggiornerà he in un said, paese your straniero people will sojourn in a foreign land pendant 400 ans. per 400 anni. for 400 years. Donc c'est la famine qui a fait déplacer Israël jusqu'en Égypte. Perché la fame che ha fatto spostare Israele It was fino the in famine that brought the children of Israel to come and sojourn in Egypt. Donc à la fin, Joseph a compris. Dunque alla fine Giuseppe ha capito. So Joseph understood. Joseph n'a pas demandé un rêve à Dieu. Giuseppe non ha chiesto un sogno a So, Dio. Joseph didn't ask for the vision, for his the gift of dreaming from God. Et Joseph ne fait que marcher selon ses rêves. E Giuseppe non faceva altro che camminare secondo i suoi sogni. And so Joseph was walking according to his dream. Et comme ça, E così ses frères sont tombés jaloux à cause de les rêves qu'il i expliquait. fratelli sono rimasti gelosi a causa dei So, sogni for che this faceva reason, Giuseppe. his brethren were jealous about him. Vous savez ce qu'on appelle la destinée? Voi sapete quello che viene chiamato destino? La destinée. Destino. Okay, so you know what destiny is? Qu'est-ce que la destinée? Cos'è il destino? So what is your destiny? Your destiny. La destinée, Il destino? Your destiny c'est que tu n'as pas choisi d'être ce que tu es, Perché tu non hai scelto di essere quello che tu sei. is that you didn't choose to be who you are, mais à un certain moment, Ma a un certo but punto at a certain point, tu as senti que c'est ce à quoi Dieu t'a appelé. hai sentito che è quello che Dio è per quello che Dio ti ha chiamato. and you recognize that it was for this cause that God called you. Tu ne l'as pas choisi, Tu non l'hai scelto, You didn't choose it, mais tu as senti ma tu hai sentito but you que heard Dieu t'a appelé pour cela. che Dio ti ha chiamato per that questo. God called you for this. Et comme ça, tu commences à dédier ton temps pour la E chose. così tu cominci a dedicare il tuo tempo per questo. And so you start dedicating your time for this. Qu'est-ce que Paul nous dit? Cosa ci dice Paolo? So what did Paul tell us?
Paul dit, Paolo dice, Paul said, ne faites rien par esprit de rivalité. non fate niente tramite lo spirito di rivalità. he said, do nothing with the spirit of envy. Parce que tu sais une chose, Perché tu sai una cosa? Because you know one thing. tu ne peux pas combattre quelqu'un qui agit non dans le sens de ses ambitions, mais selon le sens de sa destinée. Ma tu non puoi combattere qualcuno che agisce non nel senso delle sue ambizioni, ma nel senso del suo So destino. you cannot fight against someone walking not according to his own ambitions, but walking under his the recognition of his destiny. Vous comprenez une chose? So you can understand, Mon frère, ma soeur, Fratelli e my sorelle, brother ça and peut sister. t'arriver que là où tu travailles, questo può arrivare che nel momento, il posto in cui tu lavori, So this is to show for that where you are walking, tu trouves des obstacles là-bas tu trovi degli ostacoli, you find obstacles, et tu te poses des questions. ti fai delle domande. and you can ask Mais qu'est-ce qui questions. ne va pas? Ma cos'è che non va? What is it that is not Ce going que tu right? n'as pas fait, Quello che tu non hai fatto, So what you didn't do, on t'accuse que tu l'as fait. ti accusano che tu l'hai and they fatto. accuse you that you are the Mais cause dans of it. ton cœur, Nel tuo cuore, But in your heart, tu sais que c'est un poste que Dieu t'a donné. tu sai che è un but posto you che know Dio ti ha that God dato. gave you this place. Aussi longtemps que Dieu t'a destiné pour ce poste, Fino a che Dio ti ha destinato per quel And since posto, God destined you for this place, tous ceux qui vont toujours combattre contre toi, tutti coloro che combatteranno so contro di te, wherever we fight against you, ou ils vont commencer eux-mêmes à démissionner, o cominciano loro stessi and a start even their own resignation letter, à quitter l'endroit. andarsi dal posto. and so they will leave the place. Parce que le prophète dit, Perché il profeta dice, The prophet said, la rivalité la rivalità he said, a rivalry crée ce qu'on appelle ambition dans l'homme. crea quello che viene chiamato ambizione nell'uomo. creates an ambition in a man. Et vous savez, l'ambition Voi sapete che And l'ambizione that ambition aime la gloire. ama la gloria. loves glory. L'ambition L'ambizione So ambition aime être apprécié. ama essere apprezzata. loves to be praised. Donc, quand quelqu'un Dunque, quando qualcuno So if someone agit agisce walks en fonction de ses in ambitions, funzione delle sue ambizioni, according to his own ambition, il trouvera des échecs. troverà sempre delle cadute. and you always fall. Quand tu travailles Quando tu lavori, But when you work ou quand tu agis, quando tu agisci, or you work, non en fonction de ta destinée, non in funzione del tuo and destino, you work according not to your mais destiny, quand tu agis en fonction de tes ambitions, quando tu agisci and in you funzione work delle tue according ambizioni, to your own ambition, quand les problèmes vont commencer, quando i problemi arriveranno, when problems tu will vas come, abandonner. tu abbandonerai. Tu vas abandonner. You Tu withdraw. abbandonerai. You withdraw. Mais si tu agis dans le sens de ta destinée, Se tu agisci nel senso del tuo But if destino, you walk according to your destiny, la Bible dit, the Bible dice, says, toute chose concourt au bien de ogni cosa conclude al bene di celui qui aime Dieu. colui che he said, ama all Dio. things working together for good for them that love the Alors, Lord. imagine, Allora immagina, Therefore, imagine si ce Dieu se quel Dio if that God qui est capable che è capace that is capable d'arrêter cette circonstance di qui t'arrive, fermare questa circostanza che sta arrivando, to di fermare questa to circostanza, stop this circumstances that is about to come, mais il a permis de libre cours que la chose arrive sur ha toi. permesso il libero fare che la cosa arrivi but su te, permitted it to happen, Alléluia. C'est pour que è perché it is because un jour, un giorno that one day tu vas bénir Dieu pour ça. tu benedirai Dio per questo. bless God for this. Au moment où la scène arrive, Nel momento in cui la scena arriva, So when the moment comes, toi tu le regardes dans un autre sens. tu lo guardi in un altro modo, and you look at it from a different standpoint, Et tu n'es pas content. tu non sei contento, maybe you're not happy, Mais Dieu ma Dio but God fait concourir cela fa arrivare questo. pour ton bien. permitted this to come for your good, Et tôt ou tard, E prima o poi and sooner or later, tu vas bénir Dieu pour ça. tu benedirai Dio per bless questo. God for this. Alléluia. Hallelujah. La Bible dit, La Bibbia dice, dans 1 Corinthiens verset da 6, 1 Corinzi versetto 6, Chapitre 6, verset 7. capitolo chapter 6, versetto 6. 7. 1 Corinthiens, 1 Corinzi, 1 Corinthians chapitre 6, capitolo 6, chapter 6, verset 7. versetto from 7. verse Lisons un peu. 7. Leggiamo un po'. Let us read. Vous avez la parole de Dieu. Amen. Voi amate la parola di Do Dio. you love the word of the Lord? 1 Corinthiens 6, 1 Corinzi 6, So 1 Corinthians chapter 6, verset 7, il dit, versetto 7 dice, verse 7. c'est déjà certes un défaut chez vous que d'avoir des procès les uns avec les autres. Pourquoi ne souffrez-vous plutôt quelques injustices? certo che già in un modo un vostro difetto che abbiate fra voi dei processi. Perché non patite piuttosto qualche torto?
Perché non patite piuttosto qualche danno? Pourquoi ne souffrez-vous pas quelques injustices? Perché voi non subite qualche ingiustizia? Why do you not rather take wrong? Nous voulons parler de la justice de Dieu et de la justice de Noi l'homme. vogliamo parlare della giustizia So di we Dio e want to della speak giustizia dell'uomo. about God righteousness Ça and dé- righteousness of a Ça man. dépend de quel angle tu amènes la chose. Questo dipende da quale angolo tu parti la cosa. It depends on from which angle you are viewing things. La Bible dit La Bibbia dice So the Bible says que l'humilité che l'umiltà that humility nous fasse regarder les autres comme étant au-dessus de ci faccia guardare le persone come al di sopra di noi. is that it makes you look at other people, you esteem other people better than you. Dans la justice de l'homme, Nella giustizia dell'uomo, And a man, a righteousness, l'homme veut qu'on place, on établit l'uomo vuole che si stabiliscono. man wants to be established. quelqu'un qui a plus de compétences, Qualcuno che ha più competenze, Maybe someone that is more skilled or competent. quelqu'un qui a les qualités. qualcuno che ha più qualità. A man that has more qualities. Mais la justice de Dieu Ma la giustizia di Dio The righteousness of God. veut qu'on établisse quelqu'un qui a le cœur de Dieu. vuole che stabiliscono qualcuno che abbia il cuore di God Dio. wants someone to be established, the person that has his own heart. Vous comprenez? Voi capite? Quelqu'un qui a le cœur de Dieu. Qualcuno che abbia il cuore di Dio. So, someone that has the heart of Mon God. frère, ma soeur, Le sorelle. Brother and sister. Dieu n'est pas obligé Dio non è obbligato God is not obligated d'établir sur toi di stabilire su di te to establish on you que des hommes plus élevés que toi. che delle persone più innalzate più di te. people that are well Plus grands que toi. that are greater than you. They're greater than you. Dieu peut établir Dio può stabilire God can establish quelqu'un qui est moins qualifié que toi. qualcuno che è meno qualificato di te. maybe someone that is less qualified than you. Dieu peut établir Dio può stabilire God can establish quelqu'un qui a reçu le message après toi. qualcuno che ha ricevuto il messaggio dopo di te. someone that received the message even after you. Vous croyez que nous adorons un Dieu de paradoxe? Voi credete che noi adoriamo un Dio di Do paradossi? you believe we serve a God of paradox? Quand Jésus était là dans son plein ministère, Quando Gesù era lì nel pieno del suo So ministero, when Jesus was in the midst of his own ministry, il y avait un sacrificateur, c'era un sacrificatore, so there were priests. un souverain un sacrificateur. sommo sacerdote. So the high priest, Comment est-ce qu'on l'appelait? Come lo chiamavano? how was he called? Caiafa. His name was Caiaphas. Caifa. Jésus Gesù voulait remettre la clé du royaume à quelqu'un. voleva rimettere la chiave del regno a qualcuno. So he wanted to give the keys of the kingdom to someone. Dans la tradition humaine, Nella tradizione umana, To human tradition, donc Jésus devait aller vers Caïphe. dunque Gesù doveva andare verso Caiafa. Jesus had to go to Caiaphas. Mais comment est-ce qu'il a fait? Ma cos'è che ha fatto? But what did he do? Il a contourné Caïphe Ha girato intorno a Caiafa, He bypassed et il est allé Caiaphas. prendre un pécheur è andato a prendere un He peccatore took a sinner du nom de Pierre by the Nome di name Pietro. qui ne Peter. sait même pas écrire son nom. non sa neanche He scrivere il was suo not nome. even able to write his own name. À lui, il a donné la clé du A royaume. lui gli ha dato la chiave del regno di Dio. The keys of the kingdom. C'est un Dieu de paradoxe Un Dio di So it paradosso is a God of paradox qui agit d'une manière che agisce in un that modo works que tu ne peux pas comprendre. che non puoi capire. in a way that we cannot fathom. Il dit, Dice, pourquoi ne souffrez-vous pas quelques injustices? perché voi non subite qualche He ingiustizia? said, why don't you take the wrong? Parce que selon la justice de l'homme, Perché secondo la giustizia Because according dell'uomo, to human righteousness, Jésus a mal fait. Gesù ha fatto male. so Jesus did wrong. Pourquoi il y a Caïphe, Perché c'è Caiafa, Over there you have le Caiaphas, souverain il sacrificateur, sommo sacerdote, the high priest, et il ne lui a pas donné la clé du e royaume. non gli ha dato la chiave he del didn't regno, give him the key. Mais il keys est of the allé vers kingdom. un pécheur. ma ha dato verso un But he gave pescatore. it to a sinner, a fisherman. Mais frère, il n'y a pas le temps. Fratelli, non c'è tempo. C'est un Dieu de paradoxe. Where we È un have Dio di no paradosso. time. So it's a God of paradox. Dieu, Dio quand il t'a destiné à quelque chose, non ti ha predestinato a When qualcosa. you are predestined for something, Dieu se sent une responsabilité et une obligation Dio sente una responsabilità, un obbligo God is obligated de mettre en œuvre toutes choses di mettere in opera ogni cosa. to put all things in order. pour que cela se Di réalise. modo che questo si realizza. That thing be fulfilled. Dieu se sent une obligation, Dio si sente in obbligo, God is obligated une responsabilité
responsabilité responsabilità he has the de responsibility tout mettre en di œuvre mettere in opera to prepare pour que cette destinée se réalise. in modo che questo destino si all realizzi. things so that thing be fulfilled. Je prends l'exemple du prophète Branham. Io prendo l'esempio del profeta I want to take Abramo. the example of Prophet Branham. Il est né sous une vertu, È nato su una virtù, sous une commission. Okay, so he had a commission. Et quand Branham est né, e quando Branham è nato, So when Branham was born, Dieu lui a dit, Dio gli God ha detto, said, ne fume pas, non fumare, "Smoke, thou shalt not smoke. ne bois pas, non bere, Don't drink. ne souille pas ton corps, non sporcare il tuo corpo, Don't defile your body, parce que tu as une mission à accomplir. because tu you hai una have missione da adempiere. a mission to go Dieu- to accomplish." Dieu l'a destiné à une mission. So Dio l'ha destinato ad una God prepared missione. him for a mission. Voilà que Branham, quand il grandit, Ecco che Branham quando cresceva, So cresceva, when Branham cresceva, was growing, il a pris une femme du nom de Hope. ha preso una donna di nome Hope. married a lady called Hope. Hope, Hope, That's right, Hope. à un certain moment, a un certo punto At a certain point, elle est tombée malade. è rimasta malata, she was sick. Parce que frère Branham perché fratello Branham Because voulait aller en mission, voleva andare in missione, wanted to go on a mission. prêcher à certains dénominationnels, predicare a certi Preach denominazionali. to a certain denominations. mais la maman de Hope les a empêchés. Ma la madre di Hope ha detto di no, But the mother of Hope was an obstacle. Que ce sont des exaltés ces gens-là. che Ce n'est sono pas des delle exaltés. persone pazze. And he said that those people were crazy people. Et il a dit, E ha detto, And he si said, toi tu veux aller, se tu vuoi andare, so if you want to go, n'amène pas ma fille Hope avec toi. non portare mia figlia Hope con don't te. take my daughter with you. Frère Branham a obéi à Il cela. fratello Branham ha obbedito a questa Abraham voce. obeyed the voice of his in-law. Et Dieu a frappé Hope. E Dio ha colpito Hope. And so God Suivez bien. was kindled against Hope. Il n'a pas frappé sa maman. Non ha colpito la So madre. God didn't strike the mother of Hope. Et Hope est malade jusqu'à sa mort. E Hope è rimasta malata fino alla sua And so morte. Hope was sick until she died. Quand Hope est mort, Quando Hope è morta, When Hope died, sa fille Sharon Rose aussi est morte. anche la figlia Sharon and Rose è also morta. his daughter Sharon Rose Frère died. Branham est entré dans la crise. Fratello Branham è entrato in And crisi. so Abraham was totally in crisis. Mais nous adorons un Dieu de paradoxe. Ma adoriamo un Dio But di we serve paradosso. a God of paradox. Frère Branham, Fratello Branham, Branham, à cause de tout ce qui s'est passé avec lui, a causa di tutte le cose che sono accadute so con lui, undermine all things that happened. un jour, un giorno One day, il travaillait lavorava he was walking, et il a commencé à penser e ha cominciato a pensare so he started thinking sur ce qui lui est arrivé. su quello che gli è accaduto. of what happened to him. Il dit, Seigneur, pourquoi? Dice, Signore, He said, perché? Lord, why? Pourquoi? Perché? Why? Je ne peux pas supporter. Non posso I sopportare. cannot Oui, bear this. l'homme ne peut pas supporter. Sì, l'uomo non può A sopportare. man cannot bear this. Mais si Dieu est en toi, Ma se Dio è in te, But if God is in you, il n'y a rien d'impossible. non c'è niente di impossibile. nothing is impossible. Frère Branham est assis sur le poteau Fratello Branham era lì su un palo, And so Abraham was over there on the pole. et il y avait le fil électrique qui passait à côté de lui. c'era un cavo elettrico che There was passava. over there an electric wire De 2300 watts. Il 200, 2000, tiens, 203.000 So 2300 2,300 kilowatts. ça dit, s'il touchait comme ça, il serait calciné immédiatement. Comunque se l'avesse toccato So if he had touched it, he would have been totally burnt. Et il dit, Dice, je ne peux pas supporter cette douleur. He said, I Posso cannot sopportare bear questo this dolore. burden. Ma femme est morte. mia moglie è morta, My wife is dead. Ma fille aussi est morte. anche mia figlia è morta. My daughter Mais is dead. pourquoi cela, Ma Seigneur? perché questo, Je Signore? Why? dois mourir. Devo morire. I have to Et die. il a commencé à lever son gant. Ha cominciato a levare i guanti. So he started taking off his clothes. Lisez l'histoire de ma vie. Leggete la So storia you della read vita. the story Et of my quand life. il a levé le gant, Quando si è tolto i guanti, So when he took away il ne his sait pas ce clothes, qui s'est passé. non sapeva neanche quello che è Il s'est accaduto. retrouvé par terre. Si è ritrovato per he didn't terra. even know why he found himself on the ground. Quand il est retourné en Quando lui-même, è ritornato lui, When he returned back to il a mis himself, les deux têtes sur la tête. ha messo le mani sulla Deux mains testa. sur la tête. and he Ha messo placed le his mani sulla hand upon his testa. head. Et il commence à retourner à la maison. E cominciò a ritornare a He casa. started going back, returning back home. Arrivé à la maison, È arrivato a casa, When he got home, le courrier est arrivé. il corriere è and so arrivato. Paco. Okay, so the postman came. Qu'est-ce qui était là-dedans? Cosa c'era dentro? What was written there? Quelqu'un a fait cadeau à Sharon Rose, sa fille qui est morte. Qualcuno ha fatto un regalo a Sharon Rose, la That figlia che è someone morta. made gave a gift to Sharon Rose. That Cadeau was de there. Noël. Un regalo di Natale. A Christmas gift. Quand Frère Branham a ouvert
le colis, Quando fratello Branham ha aperto il pacco, when Brother opened the gift, il est tombé encore en crise. è rimasto ancora in crisi. so he was. Il a dit, Seigneur, pourquoi tu m'as ôté ces deux personnes? Ha detto, Signore, perché mi hai tolto queste due He persone? said, Lord, why did you take away this Je ne peux pas Non supporter. posso I said, I sopportare. can't Je vais bear this mourir. anymore. Devo morire. Et il I a have pris to die. son revolver. Ha preso il revolver. Took his Il s'est mis à genoux comme Ha ça. messo in ginocchio. He knelt down. Et il est resté. Notre Père qui est dans les cieux. Diceva, nostro padre che è in cielo. He said, Father, who was in E non mi heaven, sa santificato. hallowed be your name. E bam. And he pulled the trigger. Le pistolet ne partait pas. La pistola non partiva. And the pistol, the gun did Il dit, it. Seigneur, Dice, Signore, He said, que Lord, ton nom soit, que ton règne vienne. che il tuo regno viene. let your kingdom Que ta come. volonté soit faite sur la Che terre. la tua volontà sia fatta sulla terra. Bam. Le pistolet ne partait pas. La pistola non partiva. And so the gun didn't go. Quand il a jeté le pistolet par Quando ha terre, buttato la pistola per pam, terra, pam, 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 pam. ha iniziato a sparare la pistola da solo. When the pistol fell on the ground, he started shooting. Frère Branham, Fratello Branham il dit, dice, Said, si Dieu t'a destiné à quelque chose, Dio ti ha destinato qualcosa. destined you for il a something. une obligation Ha un obbligo Obligated. et une e una responsabilité It's responsabilità a de responsibility. tout mettre en mettere œuvre ogni cosa in ordine And he will pour put que all cela se things in réalise. place. in modo che questo si That realizzi. thing Alléluia. to be fulfilled. Frère Branham a dit, Fratello Branham ha So detto, Abraham said, si tu étais moi seul, se fossi stato da solo, je if I would n'arriverais have plus. been non ci avrei nemmeno alone, fatta. Mais I lui, would have made Ma it. lui, moi je voudrais le ma faire. io vorrei farlo. I would have loved to do it. Il voulait même fumer la cigarette. Voleva anche fumare la He wanted sigaretta, to smoke a cigarette. Parce que sa petite amie fumait la cigarette. perché la sua piccola amica fumava la Because sigaretta. his little friend was smoking. Et la petite amie a dit, ne fume pas. E la piccola amica ha detto, ma And tu so non fumi? his little friend said, well, I ain't to smoke. La femme a dit, je ne fume pas. Fratello Branham ha detto, no, io non fumo. I said, I smoke. Toi, tu ne danses pas en discothèque. Tu non balli in discoteca, Then we dance Tu ne fumes pas la cigarette. non fumi neanche la sigaretta Et tu ne bois pas aussi. e tu non bevi nemmeno. You don't even drink. Mais qu'est-ce que tu fais au juste? Cosa che fai? So what do you do? Poule mouillée. Per Codado. codardo, You're a coward. fifone. Frère Branham dit, moi, poule mouillée, Ha detto io un The Reverend said, fifone, je I'm vais a te coward. prouver que je suis capable. ti mostrerò che io sono Donne-moi la I'll cigarette. show you Dammi la that sigaretta. I can do it. Quand il a pris la cigarette, Quando ha preso la When he sigaretta, took Boom. the cigarette, boom, il veut fumer. voleva he fumare, wanted to smoke. Il a senti la voix. ha sentito la voce, And so he heard a Le voice. Seigneur est arrivé. il Signore è arrivato, And the Lord came. Il a dit, ha detto, He said, ne fume pas, non fumare, he said, do not ne smoke. bois pas, non bere, Do not drink. ne suce pas ton corps. non sporcare il tuo Do corpo, not defile your Tu body. as une responsabilité. perché tu hai una You responsabilità. have a responsibility. Alléluia. Il était là dans la barque avec son papa È et con la barca e le patron de son père. il capo del He padre. was on the boat of the boat of his father. Et comme ça, il buvait le E whisky. così bevevano il And whisky. so we drink whiskey. Et son ami disait, le papa de son ami disait, ton fils ne fume pas, E ha il ne detto boit pas. il padre dell'amico del padre diceva, ma tuo figlio non fuma? And he said, Non beve? does your son doesn't drink? Il a dit, moi j'ai élevé une poule mouillée. Ha detto io ho allevato un pulcino bagnato. And he said, I grew up how do you call it, a puppy. Et frère Ballon a dit, Il fratello moi poule mouillée, And said, brother, io said, ho un I pulcino puppy. bagnato. donnez-moi aussi un verre. Datemi un bicchiere. Allez verser là-dedans. Versatemi là So dentro. you pour it inside. Il a pris le verre. Quando ha preso il When bicchiere, he took the Il voulait cup, boire. voleva bere. he wanted La to drink. voix a retenti. La voce si è fatta And so the sentire. voice came again. Frère, Fratello, tu as une tu responsabilité. hai una You have a responsabilità. responsibility. Je vous ai dit, Gli ho detto, So I said, le Dieu que nous adorons, il Dio che noi the adoriamo God that we serve il habite ici. abita qui. is in here. Quand tu veux faire quelque chose, Quando tu vuoi fare When you qualcosa, want to do something, il y a une voix douce qui te parle à c'è una l'intérieur. voce dolce che ti parla there's a all'interno. sweet voice within me. Une voix douce, Una voce dolce, A sweet voice, non avec violence. non con violenza, not with a violence, Il te dira, ti dirà, and he will tell you. peut-être que tu t'es endormi, dans la nuit tu n'as pas prié. può darsi che ti sei addormentato nella notte e non hai pregato. And maybe you slept in the night and you didn't sleep, pray. Et comme ça, vers minuit, E così verso mezzanotte So towards midnight, tu t'es réveillé pour pisser. ti sei svegliato per andare in bagno. and you wake up to ease yourself. Et avant de coucher, E prima di dormire, So before sleeping, cette voix douce là t'a parlé. questa voce dolce ti ha and parlato. this sweet voice spoke to you Il te dit, Ti dice, lei, prega, and said, pray. prega.
Il y a une autre voix qui te dit, C'è un'altra voce che ti There's dice, a voice non, saying, il faut dormir. no, dormi. no, just sleep. Comme ça, déjà 6 heures du matin, tu vas Se almeno prier. alle 6 ti svegli. By 6 you wake up. Si tu n'as pas écouté cette douce voix qui t'a Se parlé, tu non hai ascoltato questa You dolce didn't voce che ti ha listen to that parlato, small voice that spoke to you. tu vas dire demain matin, je vais me réveiller. tu hai detto domani mattina mi sveglierò e pregherò. And you say, oh, I'll wake up in the morning, I'll pray. Et tu commences à dormir. E tu cominci a And dormire. you start sleeping. Et à un certain moment, A un certo punto, At a certain moment, au lieu que tu te réveilles à 6 heures, invece che ti svegli alle 6, so instead of waking up at 6, pour que tu puisses t'apprêter in modo che puoi prepararti so that you wake up and prepare. et sortir à 6h30 peut-être, e uscire alle 6 e mezza, And to, un esempio. and to leave home at 6:30. comme tu n'as pas écouté cette douce voix qui t'a parlé, Siccome non hai ascoltato questa Since dolce you voce didn't che ti ha listen to that parlato, voice that spoke, tu te réveilles tard. tu ti risvegli dopo. and you wake up later. Où est le temps de prière? Dov'è il tempo di Where preghiera? is time for Il n'y a plus prayer? le temps. Non c'è più il tempo. There's no time anymore. Et tu commences à E préparer. tu cominci a You prepararti. start Et tu preparing. sors. E esci. And you go Mon out. frère, Fratello, Brethren, Dieu est là Dio è lì God is pour there te protéger. per proteggerti. protect Il you. veille sur nous. Veglia su di noi. Nuit et He jour. watches Notte over e us. giorno. Je vais te Day dire, and night. Il profeta dice, pour terminer, per concludere, To conclude, un Dieu de paradoxe un Dio di a paradosso God of paradox que nous adorons. che noi adoriamo. that we serve. Un Dieu de paradoxe. A Dio di God of paradosso. paradox. Je suis dans la page, paragraphe 122. Sono nella pagina 100, paragrafo 122. And we'll read from the paragraph 122 in the Simon Paradox. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, un jour, un giorno And one day, Jésus-Christ, Gesù Cristo, Jesus Christ, dans sa mission, nella sua missione, in his mission, il est allé demander service à qui? è andato a chiedere servizio a chi? asked for service from whom? Ce n'est pas à une femme de bonne vie. Hein. Non è a una donna di buona vita, It was not a woman of good faith. Mais il s'est dirigé vers une femme d'une mauvaise vie ma si è diretta verso una donna di Well, cattiva vita he turned towards an ill-famed woman pour lui demander service. per chiedergli to servizio. ask for a service. Frère Branham dit, Fratello Branham dice, So Abraham said, Dieu est en train de parler à une prostituée. Dio sta parlando ad una prostituta. God was speaking 122. to a prostitute. Il dit, gloire à Dieu. Dice gloria a Dio. He said, glory be to Je God. parlant à une prostituée. Dio parlando ad una prostituta. So he said, God spoke to a prostitute. Amen. Amen. Il lui demanda un service. Chiedendogli un servizio. And asked for a service. Il dit, apporte-moi à boire. Dice portami da bere. He said, bring me a drink. Pensez à cela. Pensate a questo. So think of this. Parlez-moi d'un paradoxe. Parlatemi di So you're paradosso. speaking about paradox. Et quel paradoxe que cette semence de vie éternelle prédestinée avant la fondation du monde, elle puisse se trouver dans un être comme celui-là. Comment est-ce que nous pouvons penser Com'è che possiamo pensare? So how can we think que la vie éternelle La vita that, eterna that eternal life puisse se trouver dans une personne comme celle-là? possa trovarsi in una persona come can quella lì? meet someone like that woman? Une prostituée, Una prostituta. A prostitute. une femme d'une mauvaise vie. Una donna di cattiva vita. An ill-famed woman. Mais Jésus vit en elle. Ma Gesù vedendo in lei But God saw in her Cette semence prédestinée. questa semenza predestinata. the seed is predestinated. Et il est allé vers lui, vers elle, È andato verso di lei And so he went towards her, pour lui demander service. per chiedergli servizio. asked for service. Alléluia. Amen. Le prophète dit, Il profeta dice, c'est un paradoxe. This paradosso, is a paradox. Personne ne peut imaginer nessuno può No one immaginare could qu'un imagine homme comme toi, che un uomo come te, a man like une you, femme comme toi, una donna come a te, woman like you, née dans une famille nata in una famiglia born in a family, que tout le monde connaissait. che tutti quanti and conoscevano, everybody know, Un homme peut-être un soulard, un uomo che potrebbe essere anche un ubriacone, maybe a drunkard, ou bien un coureur de jupons. oppure uno che corre dietro le ragazze. and maybe a one running after a woman. Mais un jour, Ma un giorno But one day, Dieu est descendu dans ta maison. Dio è sceso a casa tua God came to your Et il a house commencé à parler à ton cœur, e ha cominciato a parlare al tuo and cuore, is speaking to your heart, à contacter ton esprit, contattare il tuo to spirito, contact your spirit, jusqu'à ce que cette ténèbre qui couvrait la semence prédestinée en toi perché questa semenza questa tenebra che copriva questa and semenza so all'interno di this te darkness was covering this seed in you, soit ôté sur la sarà semence. tolta sulla and semenza. so went away. Et comme ça, elle a commencé à voir clair. E così ha iniziato a vedere in modo chiaro. You started seeing clearly. Elle a dit,
E ha detto, je sais que tu es le Messie. io so che sei He Messia. said, I know that thou art the Messiah. Comment est-ce qu'elle a su? Come l'ha saputo? So how did she Parce qu'elle allait aussi à l'église. Perché andava anche lei in Because chiesa. she also went to church. Mais aussi longtemps qu'il y a cette ténèbre noire sur la semence, Fino a quando che c'era questa semenza questa tenebra nera sulla semenza, This darkness was covering that seed. tu ne peux jamais mener une bonne vie. tu non puoi mai avere una buona vita. You cannot have a good life. Tu ne peux jamais mener une bonne Non vie. puoi mai avere una buona vita. Et Jésus contactait son esprit. E Gesù contattava il suo So spirito. Jesus was contacting Et her quand il spirit. parlait à cette dame, E quando parlava a questa donna, And so when she spoke, cette ténèbre-là s'est comment? Évacuée. e questa tenebra si è evacuata. and so this darkness vanished. Et immédiatement, E immediatamente elle a reconnu qui était l'homme qui lui parlait. ha riconosciuto chi era l'uomo che stava parlando. Who was speaking to her. Alléluia. C'est un paradoxe. È un paradosso. It is a paradox. Frère Branham dit, pour terminer, Fratello Branham So dice to per finish, terminare. Branham said, on nous a parlé de l'histoire Ci hanno parlato della storia so this taught us in history d'un fils du propriétaire de la ranch. di un figlio di proprietario di un ranch. a son of a rich man Ok. Il allait pour chercher une femme Andava a cercare una moglie was in search of a wife à Colorado. a Colorado. in Colorado. Parce qu'il avait marre de toutes ces jeunes filles qui étaient là dans sa ville. Perché era stanco di tutte queste ragazze che Because si he trovano in was città tired sua. of all the ladies in the city. Et elle a décidé de se rendre dans la campagne. E ha deciso di andare in And campagna. so he decided to go, to the outskirts. Quand il est arrivé dans la campagne là, Quando è arrivato in So campagna when he got to the outskirts, il y a un autre propriétaire de ranch c'era un altro proprietario di un ranch so there was another landowner qui habitait avec sa famille. che abitava con la sua that was, famiglia. living together with their Le family. monsieur avait de belles filles. Il signore aveva delle belle figlie. And so this man had beautiful daughters. Et comme ça, elles ont entendu qu'il y a un monsieur, un riche qui venait pour chercher. E così hanno une femme. ascoltato che c'era un riccone che stava cercando una moglie. And so it was obvious that a rich man was looking for a Et wife. chacune d'elles s'est préparée. E ognuno di loro si preparava. And so they were all, prepared. Elles sont bien préparées. Si erano ben vestite, And so preparate. they got prepared Et really comme well. ça, il y a une soirée dansante. Così c'era una sera di gara. So there was di ballo. a gala, a dance night. Et quand le monsieur dansait, E quando il signore So ballava, when they started dancing, il y a une qui vient c'è una che arriva et danse avec lui. e balla con lui. Et comme ça, le monsieur vient de lui Così parler. il signore cerca di Et il parlargli se chuchote des choses. e vi spiegano qualcosa. to whisper certain Il things. va danser avec celle-ci. So Poi magari con l'altra Et il lui chuchote tutti des mots e à vi spiega l'oreille. altre parole And so they all'orecchio. whisper other things. Mais le monsieur n'a pas trouvé la femme qu'il faut. Ma il signore non ha trovato la moglie che But ci this vuole. man didn't find the wife he was looking for. Et comme ça, il est fatigué. Così è stanco. So he got Il est tired. sorti de la salle È uscito dalla So sala while he moved out of the pour room prendre un peu de l'air. per prendere un po' d'aria. to take some air, Quand il est là en train de réfléchir, Quando è lì a and while he riflettere, was there reflecting, voilà que il a vu quelqu'un qui passait, elle a jeté l'eau par terre, boum. ha visto qualcuno che passava, and so someone just pouring water on the ground. Il a observé. l'ha osservato. And so he was Une observing. jeune fille Ma è una giovane fanciulla There's a young qui lady n'avait même pas des souliers aux pieds. che non aveva manco i sandali a piedi. never having shoes on her feet. C'est la servante. Era la serva. And she was a servant. Et le monsieur s'est approché d'elle. Il signore si è avvicinato a lei. And so this man approached this lady. Une chose È paradoxale. una cosa This is paradossale. a paradox. Amen. Il s'est approché d'elle. Si è avvicinato a lei So he approached this girl. Il lui a dit, e gli ha He detto: said, est-ce que tu acceptes de me marier? ma tu accetti di he sposarti? said, would thou marry me? Oh, il m'a aimé. Oh, mi ha amato. Je ne sais pas pourquoi. Non so neanche il perché. And he loved me. I didn't know why. Amen. Il m'a aimé. Mi ha amato. He Je loved ne sais pas me. pourquoi. E non so nemmeno il I perché. don't know the reason. Amen. La jeune fille dit, La giovane fanciulla So the dice: young lady elle a d'abord said, baissé la tête. ha prima inchinato i capi. so first he Savait. bowed Perché her sapeva head. Que c'est un grand monsieur. che è un gran This is a signore. great man. Comment est-ce qu'un grand monsieur Come fa un gran How signore? can a great peut man venir vers une jeune fille Può venire avec verso una fanciulla avec de linge? come che towards lavava i panni? a servant, Il a dit, Ha detto: monsieur, He said, signore, sir, vous pouvez accepter se voi volete if accettare you would que accept je demeure seulement comme une bonne dans votre maison. che io rimanga semplicemente una serva a casa vostra. just for me to just be a servant in your house. Il lui a dit, Gli ha detto: moi je te promets que tu serais ma femme. io ti prometto che sarai mia I moglie. promise that you shall be my wife. Mais quand
les autres ont appris la nouvelle, Quando gli altri hanno saputo la when they notizia, heard this news, pour eux c'est un paradoxe. per loro era un paradosso. then it was a Un paradox. grand homme comme ça marier une sale fille. Un grande signore così sposare una sporca A big figlia. man una fanciulla. marrying a servant. Job a dit dans la parole. Giobbe ha detto nella parola. So Job said in the word, Qu'est-ce qu'il y a de bon dans l'homme pour que tu tournes tes regards vers lui? Cos'è che c'è di buono nell'uomo in modo che tu possa guardarlo? he said, what is, who is man that thou my that might be mindful of? Non c'è nulla di buono nell'uomo There's nothing che Dio good possa dare l'occhiata. in a man that God might be mindful of. Il n'y a rien de bon à nous, ma frère Non et c'è sœur. nulla di buono in noi. So there's nothing good about Seul us. dans sa grâce et sa Solo miséricorde, la sua grazia e la sua Only by His misericordia. grace il s'est and tourné vers la mercy. terre, Si è girato verso la terra. cherchant une épouse. Cercando una sposa. To look for a Frère bride. Branham dit, Fratello Branham dice. Branham aussi said, longtemps que Dieu donne l'ordre Perché Dio dà l'ordine. so God gave order. et que le soleil peut obéir, Che il sole può And obbedire. so the sun que la lune obeyed. peut E obéir. la luna And può the obbedire. moon obeyed. C'est ainsi qu'il a donné l'ordre Ed è così anche che ha dato l'ordine. So the same order He qu'il gave trouvera une épouse sans tache ni ride. Che troveremo la sposa senza will macchia e find a senza... bride without a spot and wrinkle. Il l'a promis. L'ha promesso. Et ça doit s'accomplir. Questo deve a tempi. And He must be Une fulfilled. épouse sans tache ni ride. Una sposa senza macchia A e bride senza... without spot and Je wrinkle. vous ai dit la fois L'ho dernière, detto l'altra volta. So I said the other day, cette œuvre-là Questa opera this work de la perfection, della of perfezione. ce perfection, n'est pas toi qui fais quelque chose. Non sei tu che fai qualcosa. it's not you doing something. Le prophète Branham dit, Il profeta Branham dice, The prophet said, quand l'hiver est arrivé, quando l'inverno è arrivato, when the winter comes, vous allez voir que toutes les feuilles tombent. vedrete che ogni foglio cade every a leaf falls down, Et certaines feuilles restent. e alcuni fogli rimangono. and some leaf do remain. Mais quand le printemps arrive Quando la primavera But arriva when the spring comes et que la vie est entrée dans l'arbre, e la vita è entrata dentro l'albero, and the Hallelujah. life comes to the tree, quand la vie est entrée dans l'arbre, quando la vita è entrata dentro l'albero, the life comes to the ce n'est tree. pas à quelqu'un d'aller arracher les vieilles feuilles. non è qualcun altro che deve venire a togliere i vecchi fogli. It's not someone coming to take away the old leaves. Mais quand une nouvelle vie entre dans l'arbre, Quando la vita entra dentro l'albero, A life comes to this. vous allez voir les vieilles feuilles tomber par terre. vedete le vecchie foglie cadere da Whose sole. old per terra. leaf falls down. Vous allez voir seulement les vieilles feuilles tomber. Vedrete D'elles-mêmes. semplicemente solo le vecchie foglie cadere, solo Only da the sole. old leaves falls down by Parce itself. qu'une nouvelle vie est entrée. Because there is a life coming, a new life coming. Frère, si tu laisses la vie de la parole entrer en toi, Fratello, se tu lasci la vita della parola Allow che entra in te, the life of ma the soeur, word si la vie coming. de Jésus-Christ entre en toi, sorella, se la vita di Gesù Cristo entra So in since te, the if the life of tu Jesus vas voir comes que les in, vieilles natures, tu vas commencer à les tu abandonner. vedrai che le vecchie nature cominceranno ad the old abbandonare. nature Ce will n'est fall pas par down. tes propres Non efforts, è tramite i tuoi propri It's sforzi, not what you do, mais c'est la vie de la parole qui se transforme. ma è la vita della but parola che it's si the trasforma. word of the word that transforms. Jusqu'à ce que tu sois l'identité de Jésus-Christ. Fino a che sarà l'identità di Gesù Until Cristo. you become the same image of Parce que c'est the un identity of È Christ. un Dio di Because paradosso. He is a God of paradise. E devi venire God per bless you, my la brethren. Nous allons céder la place au pasteur. Noi ci diamo questo al pastore. We pray for the pastor.